Nangli jongsi kesung pholo pulote, laso alam le ning chibinon kaiketa. Chiklo longso ke ingtingte pulote theklongle. Ekai along ke jokta kesung chetonglo. Kesung jongsi chetongte pulote chinine mate thekthe. Kai kachoboche ta joike kali, pirthe kedodun ta rengmesen kali. Ajahak atum matha pangchingche si akai chepajutlo. Ajahak atum matha pamesi kai chobochedunlo. Kesung chetonglote laso alam ta ning chibi nangji. Jonghe tomon arni sita talo alangbi thep un-e. Sonsi itip kesung penke nangkai jutdetde. Ekai along jonghe kesung chetongnon, kai kachepajutji aphan mathathedet nangji. Athe hormu ke apor kaprek ta longji sita ekai ke longmovelo. Jok aphan ta apor ke dolo sita ekai kachelarji aphan ke apor avedetji. Bang bang chethan, ekai ke ephongvet sita laso alam ke chokche. Kithi ke ephongvet sita ekai ke arnivang ta long. Kerem ke rem un-e, nang jongsi cheparemre pute. Ahokpet akerem ke nang kacheparem ahut henlo. Nangkai along nang batai ko-an ma kerem ke-un-e, bang kopitong nangpujine, kopitong nangchethandunjine, lahai ke thang alam ave, athe kepathu along ke kerem kehai ke doveklo. Nangkai along jongsi kerem mate ke-un-e dokok pulote mesenlo, athe ansose kabor-i thekji aphan ajakong dolo.